Parlamentu Nasionál husu entidade defeza no seguransa aprezenta planu estratéjiku preparasaun seguransa durante vizita Sua Santidade Papa mai Timor-Leste. Tersa-feira, loron 23 fulan Jullu tinan 2024, membru Komisaun B Parlamentu Nasionál ne'ebé trata asuntu defeza no seguransa hala'o enkontru ho Komandu F-FDTL no PNTL iha Kuartél Jerál PNTL Caicoli, Dili. Vizita membru Komisaun B Parlamentu Nasionál ba komandu rua ne'e hakarak haree direta sira-nia servisu no preparasaun liga ho vizita Sua Santidade Papa ne'ebé sei mai Timor-Leste iha fulan Setembru tinan ne'e. Sin, ami ne'e buat seguransa ne'e funsaun ita hotu nian. Jadi, ministériu relevantes, ami Komisaun B sempre fó korajen nafatin ba entidade ne'ebé pertense ba Sistema Integradu Seguransa Nasionál, maibé ita hatene katak ita-nia kondisaun reál mak ne'e, ita la sei halo milagre, mas nu'udar parte pertinente ne'ebé responsabiliza ba área defeza no seguransa, negósiu estranjeiru nian, i ami-nia parte hanesan lejizladór no fiskalizadór, ami sei asume ami-nia knaar hodi atu fó korajen no suporta nafatin Ministériu Interiór ho Komandu PNTL i F-FDTL atu nune'e ho rekursu natoon ne'ebé ita iha atu dezempeña sira-nia funsaun ho di'ak, atu asegura movimentu ilegál sira iha fronteira. Maske realidade la'o hela, maibé ita tenta nafatin atu halo redusaun iha futuru. Enkuantu, Ministru Interiór Francisco da Costa Guterres afirma, sira relata ba Komisaun B kona-ba preparasaun komandu rua ne'e nian kona-ba Amu Papa ne'ebé sei vizita Timor-Leste, inklui situasaun em jerál nian. No iha vizita ne'e, Komisaun B enkoraja ba defeza no seguransa, no mós husu ba governu atu tau matan ba sira-nia lojístika no asuntu administrativa relasiona ho sira ne'ebé servisu iha terrenu. Haree ba hela. Tanba maioria ne'ebé sai ba ne'e, ami hatene katak sai husi legál, sira lori pasaporte. Agora sira mai, komu sira, ne'ebá, sira mós tiha ona iha Facebook, sira barbarak, ema hotu hatene ona katak sira iha forsas komersiál deteta sira, entaun sira buka dalan la liu osan, dalan legál, mas ilegál, ita kaer ona ne'e. Mas sira ba legál. Ba legál. Tanba sira forsa, sira mai fali, ita forsa prepara ona tei sira. Entaun, prontu sira tenke buka dalan ilegál. Mas ita kaer, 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 ita refere ona ba iha, refere ba tribunál, depois, husi parte justisa haree to'ok ne'e. Tanba sira mai ne'e, prontu sira ba halo atividade ne'ebé viola, saida ne'e, viola rezolusaun ne'ebé governu sai hela ne'e, quer dizer, iha inkumprimentu ba lei ne'ebé, ba regras ne'ebé governu sai. Entaun, ne'e sai. Entaun, ita mai para ita, ba PNTL forsa sira, depois ba koordenadór, lori para kaer sira para hodi dehan katak lae. Imi tanba la tuir regras, imi tenke submete ba iha komisaun de investigasaun, tenke submete ba iha audiénsia preliminár iha tribunál, para imi hatene, imi halo sala, sala metru ba. Imi halo ida-ne'e ba, tau hela, mas ba ami, ita labele, se la iha evidénsia ne'ebé sei fasilita, ita labele ko'alia ba ne'e. Ita ko'alia liu kona-ba oinsá ita bele reforsa fronteira, para ita bele prevene ilegalidade sira. Mas ita tenke agradese ba sira-nia maluk sira, tanba ita kaer, kaer. Ne'e mós tanba husi informasaun sira-nia maluk sira, ba fali ba ita. Ne'e ita tenke agradese malu, agradese ba sira. Sira balu konsiénsia di'ak, mai dehan lae. Grupu ne'e, husi ne'e, i ami la iha problema. Ami mós respeita nasaun. Ami mós respeita Estadu, tanba ne'e sira fó mai informa. Informa i mantein voice balu ne'ebé mai sai ne'e, sira rasik mai fó-hatene ba forsas, mai fó-hatene ba polísia, i sira aviza katak ita-boot, terminál, ita-boot, polísia bá kaer ita-boot. I ida-ne'e ita tenke louva sira. Katak sira mós iha hanoin di'ak ida. Sira ne'ebé la bá ne'e. Sira ne'ebé la ne'e iha hanoin di'ak ida. Agora, ita agradese ba sira, ita hakarak ne'e buat sira entre la'o. La'o para depois sira bele prepara, organiza sira-nia an atu halo mudansa ba sira-nia mentalidade, mudansa ba sira-nia hahalok, ba sira-nia lala'ok. Para sira atu bele sai ema ne'ebé maka sira-nia an ne'ebé di'ak kontribui ba dezenvolvimentu ida-ne'e. Ida-ne'e mak ita hakarak, kontribui ba nasaun ida-ne'e para dezenvolve di'ak liu. Ida-ne'e mak ita hakarak ba sira. Entretantu, Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Jerál Polísia Henrique da Costa dehan, komandu rua ne'e liuhusi Komandu Operasaun relata servisu ekipa konjunta nian ba Komisaun B Parlamentu, liuliu kona-ba preparasaun ne'ebé sira prepara durante ne'e. Komandu liuhusi Komandante Operasaun halo aprezentasaun kona-ba preparasaun seguransa, tantu Polísia Nasionál Timor-Leste ninian ho Forsa Defeza ninian, tanba ita envolve ona iha Forsa Tarefas Konjunta ninian, entaun ita prepara ita-nian aprezentasaun ba iha distintus deputadu sira hosi Komisaun B ninian, ohin mai iha Sentru Operasaun Nasionál, ita hodi halo aprezentasaun. I iha aprezentasaun ne'e, Exelénsia sira apresia ba iha preparasaun parte seguransa ninian, liuhusi aprezentasaun ne'ebé maka ita hato'o. Mas iha mós rekomendasaun, iha mós hanoin balu ne'ebé Exelénsia sira hato'o. Para hanesan pontu pozitivu ida ba iha parte seguransa ninian hodi bele mellora tan, bele halo di'ak liután ita-nia preparasaun hodi asegura ba iha fatin hirak ne'ebé maka sai hanesan fatin importante ba iha vizita Sua Santidade nian. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post.